Ытыктыр ием, балтым жемжей. Эһиги мигиттен дорообата тутуң. Мен айыннаан иһебин. Доробия бер. Атын тоор да сонун, кепсään суох. Борохотунан иһэн үөренебит. Мен эһиэхэ маннын жебиттен туруохпуттан түрдү суругум. Өрүс баһыгар чугаһаан эребит. Киринскай диэн куоракка от ыйын 15 күнүгер тиебит. Арыыбын өлүөхүмэ куоратыгар диэри сиэбитим. Жебжей, суруян баран үчүгай суруксукка адрыстатаар. Ча, бырахайдарың. Көрсүөкка дылы бырахайдарың. Үчүгайдык этең олоруң. Суруйдум Попов Федор Кузьмич. Отыйын 31 күнэ, түрдүн 2 сыл. Жебиттен 300 көз сири келлим. Күндү ытыктыр балты бар дуньяга, быраппар Аполлонга, ванна бару байдар бар, саңастар бар, привет. Немен сылжабын, кем менен. Сыннянар батульянга келет, ый болан эребин. Онны сылжан бу, кухаган да боллар карточкабын ыттым. Түхәтчел бәх, онан простой. 2 май күн түстүм. Быраппар Аполлонга ытабын. Былырын корыттын ыппыт карточкаган илже кәлтім боллар, бет болу эбит. Уанна жибер тердиң, мен туспунан билдерин. Кенеха кумағы суо болан суруй батагым. Жадойдуга хаан дердиерин билдибет. Эппеттен күүтебин суругу. Элбэх дойду тухунан солуннаах суругу. Хаан тиен көрсүө кадылы бырахайдарын. Үчүгайдык олорун. Суруйда Федор 13 май 1900 сыл.